Adam membawa dosa dan kematian. Kristus membawa kasih, karunia, dan hidup. Roma 5 ayat 17, sebab jika oleh dosa satu orang, maut telah berkuasa oleh satu orang itu juga, maka lebih benar mereka yang telah menerima kelimpahan kasih, karunia, dan anugerah kebenaran akan hidup dan berkuasa oleh karena satu orang itu, yaitu Yesus Kristus. Silakan gunakan free will Anda. Jesus Christ love you @ Renungan Keselamatan Hidup.